Wedi iddyn nhw guro'r Alban bythefnos yn ôl, roedd Menywod Cymru'n gobeithio gorffen cyfres yr hydre gyda record 100%. Curo'r lluoedd arfog lawr o'r barc yr arfau oedd y dasg olau o'i blaenau, ac roedd y tîm cartre'n edrych yn fygythiol o'r chwiban. Yn dilyn gwaith da gan y blaenwyr, a ffasio slic gan Snowsil a De Filippo, roedd y llwybr yn glir i'r cefnwr dyfgu hywel groesi, saith i ddim yn dilyn y trosiad. Funudau'n ddiweddarach, fe groesodd Cymru am ail gais drwy un o symudiadau gorau'r gêm. Butchers yn torri allan o ddau dacl cyn bwydo Lily Crap. Roedd y cymorth yno gan Cerin Lake a'r clo Mel Clay oedd ar yr asgell i dirio yn y cornel. Mewn gwirionedd, roedd y blaenwyr i gyd yn dangos yr awydd i'r rhedeg. A Sioned Harris oedd y nesaf i ddangos ei sgiliau. Y ffigiad wedyn y cyflymdra i groesi dan y pist. Ac roedd dal amser i'r blaenwyr greu mwy o ddifrod cyn hanner amser. Y tro yma, o'r lein, y sgarmes symudol yn ffurfio. Y pwyll, wedyn y pwer, a'r ymynedd ac yn y pen draw, Elisha Butchers oedd wrth gefn y pac i dirio. 24 i ddim wrth droi. Wedi'r egwyl, y tîm cartref yn parhau i fygwth, a phan fylchodd Cer y Befan o'i hanner ei hun, roedd y taclo'n llac, ac roedd gan y mewnwr y weledigaeth i ganfod Mel Clay. Y clo unwaith eto yn dangos ei chyflymdra siar llinell gais, ac yn dilyn trosiad Snowsil, roedd hi'n 31 i ddim. Doedd Menywod Cymru heb orffen chwaith. Wrth i Snowsil, Wilkins a Lake gyfuno'n dda yng nghanol y cae, cyn ryddhau Jess Kavanagh Williams ar yr asgell. Nath yr asgellwraig y gweddill i groesi am chweched cais y cochion. Nath y lluoedd arfog amddiffyn yn ddewr yn ystod yr ail hanner, ond roedd dal un cyfle arall i Menywod Cymru ddangos i goruchafiaeth. O'r lein gwaith da yng nghanol y cae, a'r eilydd o asgellwraig Eidi Taverner yn gwneud yn wych i orffen y symudiad. Y munudau ola'r gêm, fe gath y lluoedd arfog gais cwbl heiddiannol. Mitchelson, Hancock a Zizova gyda'r pasio slic a'r Gymraeg rhyngwladol sydd hefyd yn rhan o'r lluoedd arfog Charlie Murray yn cyrraedd y lein. Y sgôr terfynol, Menywod Cymru 43, y lluoedd arfog 5. Mae'n neis curo tîm efo dros 40 o bwyntiau bendant, a oedd hi'n gêm bach da, yn enwedig yr 20 munud cyntaf, dwi'n meddwl, da ni wedi deffro reit o'r whistle cyntaf, so oedd hwnna'n beth da ac yn hyder i ni fel sgwad. Ni chwarae rygbi da, blaenwyr yn neud i gwaith, pel syml allan, a ond yn ebo mlaen i, felly oedd o'n neud yn swyddi dipyn haws i groesi'r linell wen. Da ni fewn fory fel sgwad i edrych nôl ar y gêm, jyst gweld falle be nath ni dda a pethau da ni angen gweithio arno, yn enwedig cyn y chwe glad.